Канаш районӗнчи Юмансарта вара ял ҫынни тӑрӑшнипе ҫӗнӗ кӗпер хывнӑ. Ун урлӑ каҫса курнӑ Александр Осипов ҫак сӑлтавпа иртнӗ уяв ҫинчен. Кӗперсӗр пурӑнма май ҫук. Тепӗр чух каҫӑ ишӗлсе ял-хула пӗтсе ларнисем те пулаҫҫӗ. Георгий Филиппов хӑй пурнӑҫӗнче икӗ кӗпер тунӑ. Виҫҫӗмӗшне ҫуралнӑ ялта тӑван халӑх валли хыврӗ. Тивӗҫлӗ канӑва тухиччен тӗрлӗ юханшыв тӑрӑх пароходсемпе ҫӳренӗ. Халӗ ҫемйипе Чувашия санатори салинче пурӑнать пулсан та ашшӗ-амӑшӗ килне пӑрахмасть. Пархатарлӑ юмансарсем ял урамне хӑй тӗллӗн капӑрлатакана тав туса ырӑ сӑмах калама йышлӑ пухӑнчӗҫ. Каҫӑ ятне Ҫеруш кӗперӗ тесе панӑ. Георгий Исаевич шӑллӗ Сергей колхозри харсӑр водитель ферма валли выльӑх апачӗ илме Ставрополь тӑрӑхне кайса каялла таврӑнайманни 30 ҫул ҫитет. Ун виллине инҫетри юлташӗсем илсе килнӗ. Пиччӗшӗ Ҫӗпӗрте Лена юханшыв ҫинче ӗҫленӗ пирки шӑллӗне пытарма вӑхӑтра ҫитеймен. Кунсӑр пуҫне ҫак шыв урлӑ ҫуркуннесенче кӳршӗ ялти шкула кайма сӗре йывӑр пулнине аса илет Георгий Филиппов. Ҫапла ачаранпах халӑх валли ырӑ ӗҫ тӑвасшӑн ӗмӗтленсе пурӑннӑ. Халӗ вӑл пурнӑҫланчӗ ӗнтӗ. Кунта килсессӗн, конечно, ачасем питӗ пулӑшрӗҫ. Пӗччен тума, конечно, мӗне Троицына ӗлкӗрме пулмастчӗ. Особенно калап, кам-кам питӗ пулӑшнисене. Вот пулӑшрӗҫ, конечно, это, Грачевсем. Унтан Валерка тоже питӗ пулӑшрӗ. Он ман шӑллӑмӑн юлташӗ, пӗрле вӗреннӗ Тата Тимофеев Володя, Ложкин Семен Васильевич, Исаев Сергей питӗ пулӑшрӗ тоже. Кӗпер уҫса ун тӑрӑх пӗрремӗш хут каҫса ҫӳренине курма халӑх йышлӑ пухӑнчӗ. Инҫетрен те сахал мар килнӗ. Ял тӑрӑхӗпе культура ҫурчӗ тӑрӑшнипе Ҫеруш кӗперӗ умӗнче чӑн-чӑн уяв туса ирттерчӗҫ. Кун пек тӗлпулусенче ватӑсем хӑйсем ӗҫленисене, ӗлӗкхи туссене аса илеҫҫӗ. Юрий Филиппова ҫак тӑкаклӑ ӗҫе тума пулӑшакансем пулнӑ. Хӑйӗн укҫисӗр пуҫне Мускавра, Питӗрте, Шупашкарта, Юмансарта пурӑнакан ентешсем хушса панӑ. Ял капӑрланса, тасалса пырать терӗҫ тухса саламлакансем. Ветерансемпе пуҫлӑхсем ялта пралук юписене улӑштарса лартнине палӑртрӗҫ. Кӗҫех машин ҫӳреме май пултӑр тесе урамсене гравий сарса тирпейлесси ҫинчен калаҫрӗҫ. Георгий Филипповӑн Мускавра пурӑнакан пиччӗшӗ Валерий пӗвесем пӗтнишӗн хумханать. Ӗлӗк пирӗн яланах ҫакӑн пек кӗперсем пурччӗ, мӗнсем, пӗвесем пурччӗ, халь ним те ҫук. Вот тӗрӗспе каласассӑн, пушар темскер пулсассӑн, ӑҫтан кунта шыв илме пулать, пӗлместпӗр те. Ял пурнӑҫӗ мӗн авалтанпах ял ҫынни вӑйӗпе тытӑнса тӑнӑ. Ҫак ырӑ йӑлана юмансарсене ялтан тухса кайнӑ, ҫавах та тӑван еткере манман Юрий Филиппов пек ҫынсем ырӑ ӗҫсемпе аса илтерсе, пулӑшсах тӑраҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Александр Осипов.